Amen. Hallelujah. Amen. Imana ishimwe kuko uyu munsi wa none tugeze hano. Mungu asifiwe kwa sababu siku ya leo tumefika hapa. Ndashimira Imana kuko ubu ari bwo bwanje bwa mbere kugera muri urusengero. Nashukuru Mungu, hii ndio mara ya kwanza yangu kufika hapa kanisani. Kandi ndashimira Imana kuko Imana yaduhuje kumenyana namwe binyuze muri aposto. Namshukuru Mungu aliyesababisha tujuane kupitia mtume. Imana ihimbaza. Mungu apewe sifa. Cyane rero kuza kwifatanya namwe uyu munsi, kilichosababisha nije kushiriki nanyi leo, naje gushima Imana kuko mu minsi ishize nari narwaye. Nimekuja kumshukuru Mungu kwa sababu siku zilizoisha nilikuwa nimegonjwa. Hallelujah. Amen. Nari narwaye cyane. Nilikuwa nimegonjwa zaidi. Kandi ndwara igihe gitoya. Na nikagonjwa muda mfupi. Narwaye icyumweru kimwe gusa. Nimegonjwa wiki moja tu. Ariko bisa nkaho nari maze umwaka ndwaye. Lakini ikafananishwa kama nilikuwa nimekaa mwaka mzima nikiwa muri cyo cyumweru ngo nkire. Kwa wiki hiyo nilipopona, ndagira ngo muraona ko meze neza nsa n'umuntu. Nikapona kabisa. Hallelujah. Amen. Imana ishimwe rero kuko uyu munsi wa none naje kuvuga ishimwe ryanje. Mungu asifiwe kwa sababu nimekuja kutoa shukrani zangu. Murambabarira nari naje niteguye kubaririmbira. Nilikuwa nimekuja nimejiandaa kuimba. Ariko ndasaba umwanya nuza kuboneka reka mukuru wanje abanza avuge. Nitaomba muda tukuje kuimba. Narangiza kuvuga rero umwanya ndugu atazungumza nyuma alafu tutakuja kuimba tukipata nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Arakoze ntabirenze dufite birenze izo yavuze. Asante, hatuna mengi ya kupitia hayo ambayo amesema. Sibye guhanya imirimo n'ibitangaza by'Imana. Isipokuwa tu kushuhudia matendo ya Mungu. Mu cyumweru gishize mwene data yaragwaye. Wiki iliyoisha ndugu amegonjwa. Ni petit frère ngurikira ku mugongo. Ni mdogo yangu ndiye ananifuata kwa mgongo. Yiri wari muzima buca yarwaye. Atazi yari mu yandi magambo. Alishinda akiwa mzima, usiku akagonjwa, hakukuwa anajua mahali alipo. Murumva kuko ari ibintu bikomeye. Nasikia ni mambo magumu hayo. Yafashwe umunsi wa kane. Alishikwa, ilikuwa ni Thursday. Njengira ni ibintu zoroshe. Mimi nikazani ni mambo ya kawaida. Habaye kuwa kabiri mujana mu bitaro. Ilipokuwa Tuesday nikampeleka hospitalini. Ahubwo aza yaremje birenzeho. Lakini akaja akiwa mgonjwa zaidi. Noneho n'ubuvandimwe hagati yanje nawe burarangira. Hata undugu pamoja na katikati yangu na yeye ikaisha. Amfata nk'adui kandi n'umuvandimwe. Akanishika kama adui na mimi nilikuwa ndugu yake. Urumva nawe siwe ni mwuka wari umurimo. Na yeye si yeye bali ni roho ilikuwa ndani mwake. Je narababayengera kure. Mimi nilizunika nikafika mbali. Muraona ko ari umusore estimate kandi ni umugabo ukora responsibility ze neza cyane. Ni kijana na tena ni mzee ambaye anafanya responsibility zake vizuri. Mu gihe gitoya ngo mbone ukuntu bigenze nabishira mu ubwenge bwanje nti buzakire nkumva ngiye kuba deséquilibre cyangwa se nkumva ngiye gutakaza ubwenge mu yandi magambo. Kwa muda mchache niliona amekuwa hivyo, nikakata tamaa sana. Ariko ndashima Imana yo mu ijuru yamugarura ubuzima. Nashukuru Mungu wa mbinguni aliyemrejeshea maisha. Twinjiye huduma abayumbe barasenga. Tumeingia maombi, waombezi wakaomba. Mbona ntakiyaginduka kandi babasenga kandi n'abakristo. Nikaona hakuna mabadiliko na wanaomba na ni wakristo. Twiyambaje umushumba apotre wari no teorero kugira ngo asenge kuko impano z'Imana ziratandukanye. Tumemta mtume ili aje aombe kwa sababu karama za Mungu zina utofauti. Ntiyashotse aza ahubwo atubwira twebwe kumanuka hangaha. Haja huko ambako tulikuweko bali ametuamuru kuja hapa. Mu byukuri nje ntabwo nizera kuko afite ubushobozi bwari kudomina umwuka wari muri uyu musore. Mimi sijakuwa na kuamini kwamba yeye ataweza ambayo roho ilikuwa ndani ya kijana huyu. Nabandi bari kubasenga. Hata wengine walikuwa wanaomba. Je nari nacitse intege mu buryo buteye ubwo. Mimi nilikuwa nimekata tamaa zaidi. Nariko mureba nkamona nk'urupfu gonyine gusa. Nilikuwa namwangalia na yona kifo ndani mwake tu. Tumubwiye yavuze ijambo rimwe aravuga ngo hari kuwa gatanu aratubwira ngo muze kuwa mbere azasubirayo ari muzima. Nikawa akatuambia mje Monday atarudi akiwa mzima. Ilikuwa ni Friday. Ko yavuze ni nako byagenze. Kiukweli vivyo amesema, vivyo hivyo imeendeka.
ndashima Imana yo mu ijuru namshukuru Mungu wa mbinguni yagiye itanga impano zitandukanye mu bakozi bayo, ambaye anatoa karama tofauti kwa watumishi intambara wake. ziratandukanye. Vita ni tofauti. Intambara y'umubiri hari ukuntu wayitegura ukayigwana, Kuna vita ya mwili unaweza jiandaa upigane nayo, cyangwa se bigaragara by'ibitaro twaragerageje, vinavyozirika hospitalini tumejaribu, ndetse twariko tugera no mu ba specialiste, hata tulikuwa tunafika kwa watu ambao ni ma special, ariko twasanze gwari urugamba rutagaragara kandi rusa nk'urudafatika kandi ruhari. ilikuwa ni vita ambayo haiziriki na ilikuwa ni vita kali. Ndashima Imana yo mu ijuru Namshukuru Mungu wa mbinguni yagaragaye mu mushumba wari notorero, ambaye amezirika ndani ya kiongozi wa kanisa hili. kuri Imana korera narayubasha. Kiukweli Mungu anayemtumikia nimemkubali. Yarasenze ku cyumweru ahangaha, Ameomba Sunday hapa. Mwari musoje amateraniro, Mlikuwa mmeliza kongamano. nabonye asenga nk'ikintu hafi cy'isaha ataritse ijambo. Ameomba kitu lisani moja bila kukoma. Nariko nsinzira nkicura ngasanga karasenga. Nilikuwa nasinzia na amka akiomba. Kubera ko nje nari ndusha umubiri kuko nje nariko ngwana umubiri kuko nariko mpangana. Kwa sababu mimi nilikuwa nagombana kimwili, nilikuwa nimechoka mwili. Narushe cyane. Nilikuwa nimechoka. None ngo amare gusenga nza kubona ibintu bifatika byagaragaye kuko amasengesho yakoze yatanze umusaruro ukomeye cyane. Alipomaliza kuomba nikaona vitu ambavyo vinazihirika kwamba maombi ameomba imefanya kazi. Ndatinze rero Bila kukaa, ndashima Imana yo mu ijuru ihagaze muri notorero. nashukuru Mungu wa mbinguni ambaye anasimama katika kanisa hili. Kandi ndashima Imana yo mu ijuru iri mu mutima y'abakozi bayo. Tena nashukuru Mungu ambaye ndani ya mioyo Iwe ku giti cye Imana imuheze umugisha kandi mwagure. yeye kibinafsi Mungu ambariki tena ampanue. Ndashimira na Revera Butoto barafatikanyije. Namshukuru Reverend Butoto wameambatana naye. Evangeliste Rubona yarasenze yarahageze. Evangelist Rubona amefika akaomba. N'abandi bakozi b'Imana ndashobora kuidentifia amazina yabo Na wengine ambayo sijataja majina yao lakini wameomba. Mubisukuri Imana yo mu ijuru ibaheze umugisha. Kiukweli Mungu wa mbinguni awabariki. Mwakoze imirimo ikomeye cyane. Mmefanya kazi ya ajabu sana. Ndarekonesa bikomeye ibyo mwakoze. Natambua yale ambayo mmefanya. Imana yakoze ibyo bintu. Mungu ambaye ametenda hayo, Muizamurire icyubahiro. tumpe utukufu. Haleluya gusimwe. Itashauti haleluya moja Yo guhamya gukomera kw'Imana. ya kushuhudia. Haleluya. Haleluya. Amen. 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 Asante sana. Mungu awabariki sana. Na tukifurahi tutasimama tumsaidie sisi sote kwa sababu Mungu ametenda miujiza. Ni wakati wa kushukuru Mungu kwa muujiza ambaye ametenda. Amen. Karibu sana. Karibu. Haleluya. Haleluya. Tugiye kuririmbana indirimbo ivuga mu mani ho rikomeye, sinzi nimba abantu bayizi. Nagushima mwami wowe meye kwikorera imitwaro, una rubanza gicirwaho, warambohoye umbira umurava mugarira. Nagushima mwami wowe meye kwikorera imitwaro, una rubanza gicirwaho, warambohoye
ni wowe wasuye Lazaro amaze kubora, ni wowe wahaye Sara Isaka. Mana data, imbaraga zawe zihora zikora ibikomeye, ni wowe wasuye Lazaro amaze kubora, ni wowe wahaye Sara Isaka. Mana data, imbaraga zawe zihora zikora ibikomeye. Mana data, mana data, imbaraga zawe zihora zikora. Turimana ko kantu gusa. Mana data, imbaraga zawe zihora zikora ibikomeye. Mana data, imbaraga zawe zihora zikora. Indirimbe mana data we, imbaraga zawe zihora zikora. Umva amajwi yanyu. Mana data, haleluya, zihora zikora ibikomeye. Kandi mana data, imbaraga zawe zihora zikora ibikomeye. Yego mana data, zihora zikora. Haleluya, indirimbe mana data, haleluya, haleluya, zihora zikora. Yego mana data, imbaraga zawe zihora zikora. Kandi mana data, zihora zikora. Yego mani hori kome, mani hori kome, mani tanga mahoro, shingiro ry'ubwenge, ni wowe nsinzi y'ubuzima, wamushije ibyishimo, ni wowe wenyine. Kandi mani hori kome, shingiro ryacu, shingiro ry'ubwenge, ni wowe nsinzi y'ubuzima, ukwizerwa. Haleluya, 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 tubaze Imana icyubahiro. Haleluya, Mana ihora ikomeye, Mana itanga amahoro, shingiro ry'ubwenge, shingiro ry'ubwenge, ni wowe nsinzi yacu, nsinzi yazima, wanyujuje ibyishimo, ni wowe wenyine Yes, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen, hallelujah. Hallelujah. Amen.